Arkoya ciklon pipe wall ke kalbia kudam terona rong alonta rong ker ketalon cing pute ekroya radum pirda rong ker ketalon konasansi labangso hawar festival rong limplam rong thilu hawar ke parlo inding troxi hawar festival ketalon jamhong tese tadang rong sumpo lunjir hiljit Sam terang ame kara rong khang rong terkar tiga phejo insam jin pen sayang deng ke chumbo Pinigar bi prime time birta long pen kato ka be phanta me cardom na pajarik long cardo Tang te pinigar bi prime time birta arjuitha Nilip MAC constituency ke parlo choki hola hawar kudam terona rong thom chingrum pet pen nikon isek pen phong mesen pen pirda rong ker ketalon po Arkoya cikloni phai phoarni lake karbia khai chorkli chophejo aronbari manim kaching hon pen ekroya ratum pirda rong ker katalon pona sonsi nilip constituency ke parlo choki hola hawar kudam terona rongalong rong thom chingrum pet pen rong ker talon pon laswa ho chetong pet pen ada pen marlosini saido an pachun long pamelo puse thanpo Lapenalang litum Caribbean Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhanga Phan Lapen Nilip MAC Pobito Rong Piatuma Phan Katuning Ripon ke Nilituma Phanta Kudam Terona Rong Thomara Ratum Prabjin Pen Nilitum Rong Ker Ketalona Long Hamrena Hem Ihum Akimi Nang Pivek Tha Athe Nilitum Kenang Sot Nailo Lajong Si Nilituma Phan Nang Pithek Pasonte Nilitum Ning Ing Sampikji Lapen Kachuro Pajir Ponsi Pusi Pherang Ke Thingnu Lampe jai ponsi juning ripon riti. Rolo pini nang litum ladak kat niu sa hin pen kewang pon litum gudam terona rong dak rong ker committee pini tum rong ker karkli fijo kado ko beta make sen lo lapeng nang litum wang pot mi litum kado ko vi ni litum rata hin pen chorolo lapeng ni litum isi kat niu sa hin pen council kachari pon atum phan isi kachone ri kang tung gela pohino je gudam terona rong abangke rong barim lo aplang penta ajir ding pig lo hake cheng penta la dake rong barim lo bom sitame nitum la arong ke thejun long je rong kera long isi hamren puason isia adim kichik pido rong ke karkli fijo adim monda nilitum da gudam terona rong abangke na anta nilitum si theklong lelang la penge avelang nilitum phan thangta lasi nilitum gudam terona rong la karkli fijo bante aron barim nitu honghari arat atum kachoning ridun ji ke la pohing lo je non kewang ji la non kewang pini tarikh ko aninkan lo 2025 nilitum chuning ri lo je non 2025 abang ke nilitum gudam terona arong fan isi rong ker karkli fijo adim along isi rat achatai along isi ahemso ba hamne na sonang kimpi asonte pusi nilitum mahin pen chuning ri glo la pen ke nilitum kado ka beta je ilitum council kachari pon CM Dr. Tuliram Ronghang Phanta kachuru piglo athema alang ri chudu dang nilitum nili balong wangsi karbi honghari arata phan aninkan wang mai ke bipon ji phan alang ri lakke panta pabat pon bom si non lak khopen lak an pabat pon iglo thik lason thak si non nilitum gudam teron rong ta arong tin along tipi lason isi karkli fijo ai hemang kikim pi ason thak si non kewang bom mate kewang jilang aninkan non ke do bom aninkan along abang nilitum phanang pin pon pu banang ping vek tha pusi nilitum chuning riglo la pengenang litum ahin kat niyo sa hin phanta chuning riglo je la bang so niyo sa bang nang litum aphan pilo nang pa famous tha la pen council anang palik pi tha themanil tum la dak gudam terona rong arada bang ke kiduk kelak sade Arkor ni Phytroxiar ni lakhain koraisi Borzan MAC constituency lapen lakhakre circuit Dhansari constituency kachetok National Highway 29 ari Rong Plimplam LP School Pathua Klamalong Ingdeng Troxi Hawar Festival Surihini ra inkoira pho anikana pharman Arkor ni Phykre sipen ni Phykre hiniar ni nini apharman paman ponpo Labangso Hawar Festival mesen me et pen ki paman ponjia phan chesek chedang bongtang Lapen Caribbean long arat doan aphantami alira long nang kipidunji aphansi pherangke karjo hot nang thanang patinipo Lapen labangso Hawar Festival ke paman pon nang ko kalam the reception committee kongchen bang khoya kathara hin pen ke jai pon ke rong plimplam lapen rong thilu a hawara rat doan ke charli pen chenglo
jutang jubat lamet lamchong pindeng sumpot lunjir hiljir lahai ki pangchoji lapen sonsuria ki sungpen jethan jepare ning isi ke do thekji aphansi labangso hawar festival paman ponopasi ning jepo lapen aduntu pritom tiso kongchen bang hawar kang thurate ranga hinpen kaddo kawe karbianglong arat do na phan nangkelang don pen aliralo nang ki pidunji aphansi choning ripo nili RC general secretary lo la nili tum sig dang bom lo la penon kitang pusi kiba ang thek do bom lo nili tum penap di patangon po la pen misen pen ka pachuni phan nili tum bor ipon po la pen nili tum la don rap matang te jir po pen akera pen non nili tum joy ki pen si klem bom dam bom lang la nili hin pen bang ke chun pamekaji pu pusi nilihin pen bangke ning thelo ase nili pudam ji bangke lan verlo Ndeng wan lo non la hawar festival bangke pining anang bangke ingdeng troksi angdeng an nakele lo ase nilitum ke pachun ji phan bangke jo ki pen chun ji pusi ning thelo lan verlo nang tu mena ki mang pon so hawar festival ye ki la so kemang abang ke nili tu la jitu rong thilu la pen rong plam area jitu usomara tu matang te luahin punon matang te karcara hin punon matang te sport hin punon kapaching thurji la pen ansu se kapaprangon thekji je la son bilo pulote la son nitum nilitum japon lo pote mane usomara tumta isian no les anglong on po la pen nang paprangon thek po joy nesi nilitum la so akemang si gibi po la 11 12 bang kisipati po la si la 12 January bang ke last lo nilitum nilitum la borjana iem sojorong par ta nang kirabun bom la si alang li phan si aluhi ke kachu phapo ni phan si nilitum chisik po la pen doji la jitu Arya Sangho tu VDC chairman pendanglok gangran ta nang chitong onji lapen apor mesen pote CM hanta ke hangi phansi nili tum chisik po ngong se hawa rong aje ta bangso e pathik pon ga da rom pem plam LP school adang non tirika mamai tum pen lapen e bok ta rong rat tum ben tum chirap chirisi pini la bangso ngeng troksi hawa rong aje pachuni phani tum chisik che dang bom lo nasi na bangso rong aje long adu ko we karbeng long rat tam hanata dak rong aje long nang dun pen alira cham nang pi phansi nili jasamet awarang thot teranga jener se the hen pen sata aningkan wang son thot si pining le thora sengkan kimi story hinira ingkoi ra pho aningkan pharman aningkan wang son thot si pining le thora sengkan kimi story hinira ingkoi ra pho aningkan pharman along kibi kichi pen chenglok sarphi sarpu ningkan sek pen kibi kichi pen chenglok sarphi sarpu jasamet karbi hongharia dhoram ke koya do an jasamet karbi hongharia dhoram ke koya do an breakjam ahawar tinalong sitame breakjam samjin mesen pen insamjin mesen pen rongker karklia sayandeng mesen pen pamanpo birta kiribdun longa tengke nijang karbiang long kuthei pi lakha isi sem terang arong amekar arong along rongker son thomang bong pen than rongker abangsi taglon pon pusi guru sar pen pherang kya phan than pachinipo labangso than rongker karkli pon vomut vokan mesen nang theksi long pon pusi pherang kya long than pachini dun bangso rong kerkar klipona long ria kurusar dhoni ram timung kangbura terang longgiram terang lapen sonti sonbot nibot karon rong anglong rup anglong akurusar samson terang kacharabdun rup sing terang lapen telehor sar po akurusar rajan sing terang halapu langhe akuru samson terang longria kurusar rapati sar po akurusar Khorsing timung kuthe pi akurusar sarmen be rong anglong athana kurusar longingti lapen rajan sing terang aduntu rong kachuki mamuritia kurusar hemarite ronatum chetong dunsi lakha isi kuthe pi terang arong along than rong kerkarkli ingsamjin mesen pen sayangdeng pachunpo
Dongkamukang pen Kelvin Terong report Card News. Long vi long pat pithe puthe sonti sonbat nibot karon lapen ke than thilian nam itu sorti lapu helo itu muhud bakan baga meat lapen itu peningkan si lapang ke kisu e ingrai po lapen ke kisu ki une cho kali litum long bangke klame ke dame ke rok me ke ran me risu yang atum halalang helong bangke litum bangke la helo pudami mo atam da sosu puji mo mo lang hele bang lang chele bang kibili lang helong lang chelong kibili bang kibi tum sapi tum le bang sita dok lok long dok thai piole sim sitam tam kleng me ke horon masih halabang lang helong kam thang the meet mikun masih ni tum bangke la ni tum la so santar long bang ni bupen ni tum la ek nong terang ko made nombor si terang long bangke rong ker ke ni tum helo ke thenai tum la ni lang dam bom lo lapen ita helong tu di nombor mesti lang nombor lo la dak bangke abha katun ke sonti sonbot ponpe ribot karon ponpe langhe langche ponpe lapen la tilahor sarpo bang di polin tum ponko tilahor sarpo long pipsi ponko ma bang ke lage rudong sena sarpo am hang thek dam nim lo lapen ni tum ke dak so rudong sena sarpo am hang thek long sini tum ke anam dak long dim lo Kalang. so posi tum ke beng kono dak lapen rudong sena sarpo ke planging tumi ke rango konna pen ma ki wangi wango jing thumna lapen rong anglong ko pi pen sing jing thumma wango jing thumna la anta ni tum jakha arta amni tumen chelang dang kusita nili ke phirere lapen Arkoi ni phai trokarani surihini roing ko rapho asingkan apharman bomri rangsinate rangpen chipatar piponsi aninkan wanga song tak thak piningkan le thot ta rongkera than thili chipa mi pondet penapit bomri adarso pathuak lamalong ingden troxy rongker karkli lunkan malin paduponthu Labangso bomri hawaralong kado kave rong troxy do lapen ahim tunsitame don pharoke thom so sedo lapen la rong troxy arong tame methang arong asar chedore lapen ke thok jira sayam upusitame choklem rep chodam rep puai phisitame laposon rat ame pi ke paman pona hot pulo tangte kado kave rong troxy arat pusitame kaching room lapen kacheto thepi Labangso ingdeng troxy rong kerkar klilun kana malina long alang nitum kachop hapon alhui sarpo akehai Maduram lekhe Caribbean Long Autonomous Council EM alang ni chetong dun thek theda jok alang lilar langpher VDC chairman akehai dorsing rong pia phansi chetoy dun Bomria hawara rata tompen EM lekhe asang hu aphan kithik pia pin puralo VDC chairman arideng along si pipa jirdun lapen alang ni sidame lak ke patangka vidisia hin pen bomria hawar kapaching thur ponji aphan pipon popusi lamphe chechak tekang Caribbean Long Autonomous Council EM lekthia sang hu aphan kapanong pon apin pura lo along ke jongpon ke lapohen long alang litum arong rong troxia long tame rong kerkar kliadim solar light lapen ke kuru saratum ke do ahamren lapen alangli arong hem thurlang no ka chelenga towar sitame prabjin pen nang pipon popu ning thesi bomrei rang sinate rangame phu jirsong singnar pen ningje aduntu Caribbean Long Autonomous Council Board Chairman ake hai Longki Be Sport and Youth Welfare positame bomria rat aphan kai ke chirabdun ver popusi lamchak chipite kang Labang Somaya long aluhi sarpo mana peng pen kachetong dun lake Caribbean Long Autonomous Council Board Chairman ake hai Longki Be Langpher VDC Chairman ake hai Dorsing Rongpi Social Worker Ratan Terang ake hai Raju Terang Ward Commissioners ake hai Ajit Terang Secretary Langpher BJP Mandal Committee lapen ke hai timung abarim mephu karbi chutang asong lapen ari sangwa tom chetong dun si labang so amai mesen pen alira chong pidun
to ando goe phanda nang tu media kote doan wan same churu palo si pining la pen ke kado goe rat doan phan pining la rongker karkli la bangso ahir jume kado goe phanta pajirik lo masih pining la bangso dak non bombuya war la bangso bombuya war long rong proxy arong cerap pensi sogari gangbura ra pen ke dak bombui rang sina terang labang so petir pipon si pini labang so rat doan ke cara begitu pen pini rongker karkli ndeng troksi labang so amai pini padupon lo lalun kana malin non padupon bom lo labang si labang so lun kana malin pini ngan ndeng troksi ke padulong alang litum ke cara pacitu alang litum ke klem ke cepat dup pen ini pini labang so mi pun ni pen pini na son an ndeng troksi nang pacun theu pot alang litum katuk em sampai cururi hun lapen karbiang long lapen ke pirthia dang litum rongker karkli litum thorom litum jutang gubat kapajing thuri phan alang litum ke klem ke dam ke cepat duk long ke nilihin bena churulo lapen rap doan same alang litum phan kai ke hirjume do popusi nilihin pen ning khelo lapen ke dak to ko aluhi sa ko doan same chetong lo alang litum VDC chairman pen chenglok dak ke thegi dingara doan sanang chetong cerap chitu lo labang so ke cerap ke chitu pen alang litum pini labang so amai ke padolong same ongdung kerap kecitu alang litum long po kusi nilihin pen ini hello dak nang chetong dun pen experience ke lalo nili pining chot kali pining pen ningkan clip holo nili dang nang chetong dun labang so nang chetong dun ningkan wang se tamela dak rat kaching room kecitu la pen ke dak la mena thorom aphan kaching hon pen kadok ka bela parong kera ahut pinya ning arong aji pen labang nor son lun kan balin kape ka son ke chapati along ni ligi thek dun long ateng pen rat atum jitu kacerap kacitu ke thek dun long pen ke tom ning arong wik la pe churure une la pen la son tha kachali dunangi litum karbiang long adang ta la son charli dunangji pusi lihin pen ning jitu la pen ge me pun ser ta thek long ning arong mobile kambodi kok pulot si charli osu mar ke lo charli ning no karbiang long ke charli ari non karbiang long termas council CM litum turinam hang sarak ke hai pen la pen tim karbiang long cepat duk pen ke charli hin education na hin ka paprang na sili tum dam bom lo la so long pen dak bom buhe ha water non ta dak school playground long sili tum non la bang so a program padulo dai li tum ke charli hin da ansu si paprang nang lang la bom buhe ha water me la so putak bang ke kai da KSA tu men me program ke ding pondo pa je ko ji du bom lo sidak na la son ta ka ching thuru abang ke charli hin ke ching thuru bang alang li tum aning ke hang do la pen la bang so ke charli sorry so yang no man ki pur kang tum mangala lo charli nang li tum ke thege ke ding na man nei karbiang long farman he farman longri farman il tum jutang du pada farman stame anso se claim nangji il tum matha nangji ke charli hin da prang du nangji moi fit stame il tum nona son dhoroma phanda il tum ke pathi pon ta ke nang so du pusi lihin pen ninje tu rongker ka lun kan manin ni tum bom roi hawa along kibi pon labang so kibi pon along ni tum along ha chetong dung sar long kibi stame chetong dung do lapen itu lang fair VDC chairman sa tame chetong nundo lapen litum labang so pimpura lo tame lang litum han pipajer dunji pu em pansi panong do basan tame em bang tekedet si bang tekelo pu pen tu puthot lang VDC chairman lang si litum acha toy dun pen lang li pansi litum pimpura lo bang idun lo bang so pimpura lo long ke jong dun litum bang ke rong kerse lahai putak ni tumlang jong dun lo lapen alang lihin sitame ngachi jak kang lo ye malong palipo lapen VDC chairman hin pen lang feraphan lak ke patangka nang pipajir konpo buselang lihin pen cak kon lo lapen ni tumong dutulang ilitum ali sarpo nilitum bomboy hawaraphan nitum VDC chairman ahin pen lak ke patangka nang pipajir konpo buselang lilam chang ngachi pitekang lo lapen ang tipon po sana nilitum hin pen ning khelo lapen nilitum mong butulang nilitum pinong we bun abi ramai pi paman panalong nilitum sa longki be phansala alang li phansi nilitum ani sarpo aman alang li sing tong dum lo alang li tamin nitum pan bom berat pan se jakatang lo kerang hilang asengkan ke alang li hin da setame ke dung kerap pi pajir pon ko selang lita lam chak chi pitekang lo penang pipon be ko sini paning ke mura nam long ke la solar light la rong proxy phan pinang pola pen sola
rong kerse la sila bang solong la rong no Tangke pinigar prime time birta bangke kangtoniklong kadoka beta me 2 me thak me kurwang thu